Welcome back kuri ase, moi la family members khan kinika ase na? Aji bi moi mohan log kuribole pari ase, Isor la morom pra Isor ke dhanyabad di ase. Aji bi ekdam khushi la khobor ekta apna khan ke dibole ase. Hodai mon dukh la khobor he di thaki hoile bi aji toh khushi la khobor dibole ase de. Toh rukhi thakibi. Hoile bi etu la age de ekta e-Shram card laga, moi e-Shram card la video ekta banaise. Tate bishi manu pra moi ke hudi thaki kuntu jaga te banai, kinika banai na, aro etu bana piche ki kuribo lage etu hudi thaki. Moi iman knowledge toh nai, hoile bi moi kunba najanibo ni koina he information di dise, hoile bi bishi manu pra moi ke hudi ase, toh thik ase, ena hudise, bishi bhal ase. Etu toh mohan kunte banai koile mane moi ekta video te banai dise. Eni computer laga dukan he kobi mohan janibole na, PAN card khan banai, Aadhaar card khan, eni correction khan kuri thake. Etu khan laga te ekbar jai kena hudibi, takhan kunba toh banai, kunba nabanai thakibo, hoile bi bishi dur te matha khorabole kam nai, ekbar huta huti kuri na tate banai lobi, aro kunba online te bi banabole pare, phone te Aadhaar card link thakise koile, koina etu bi koi di ase. Aro etu banai loa khan toh koile government hi jane, central government pra ketia mohan ke poisa pathabo na, tai ki laga ase, etu toh takhan hi jane ase, etu pra etu toh mohan kun bi kobo napare koina etu bi koi di ase. So thank you. Aji toh koile, cho, oh, cho, etu company YouTube la side pra etu pathai dise moi ke, etu pin ase, poisa nohoi de, etu pin ase, Google AdSense laga pin ase, etu rukhi thaka laga ase de, etu ek mohina par hoise, etu rukha tu na, to etu receive kurise, October 18 de YouTube pra pathaise, hoile bi joa kali November 25 te hi receive kurise, meaning ek mohina par hua piche moi receive kurise de. Etu moi kile koa ase koile, etu receive kuribole nimite 1000 subscriber hobo lage, aro 4000 watch time, aro monetize hobo lage channel. Monetize hoa piche te $10 etu hobo lage. Etu hoa piche te company YouTube pra mail ekta message pathai dibo moi laga phone te. To etu mail pathai dia time te mohan etu nimite apply kuribo lage. Form to fill up kuribo lage. Etu fill up kura time te mohan galti nakuribole moi etu tu apna khan ke enika dekhai dia la ase de. Eni alag khan ke tu iman important nohobo hoile bi YouTube channel khan na notun moi nisna khuli kena thaki khan thakise aro apply nakurina thakise koile mane bhal pra olop huni lobi moi laga idea, meaning moi nisna dukh napabo karne etu koi dia ase de. Moi phone number dise hoile bi yate phone number nai, phone number nai. Moi saise phone number nai. Etu pra post office la khan bi etu ahile bi contact kurile para nai moi kena, etu karne moi etu koi dia ase. Yate kali bosong kunba pra apply kurise koile mohan form te address dibole laga jaga thake. Address dia time te, address dia laga line te hi call, apuni laga contact number dhali dibi de. Aro kuntu jaga te phone number halibole ase, tate bi halibi, hoile bi tate hala tu yate ola nai. Moi bi dhalise, ola nai phone number, etu pra contact kuribole para nai. Etu karne address logote, address laga line te hi contact number tu dhali dibi. Ketia etu address tu print kuribo, apuni laga contact number bi print kuribo, aro post office logote kiman deri ahise koile bi, ek mohina piche te nohole 2 hapta, 3 hapta piche te ahile bi apuni ke direct call kuribo pare. Kile mohan tu address khan tu change kuri thake, mohan boha laga jaga tu na, etu pra apuni laga contact pa nai koile etu apuni bi napabo, contact bi napabo, ena hole aro etu wapas jabo. To apuni kiman bar apply kurile bi apuni log hi napabo. Etu pra first apply kura time te address laga line te contact number tu dibi koina etu bi janai di ase. So etu seal pack ase, bitor te pin number ase. To eni moi laga family members khan logote apuna laga support pra etu paise. Mohan eki nisina thakibo, etu moi pra nohoi, hoile apuna laga support pra etu aise aro next te bi etu pra dangor apuna laga support thakise koile mane ahibo koina etu bi koi di ase. So thank you, notun khula khan olop hoshiar koina etu khan to enika kuribi koina etu age janai di ase. So aji la video iman hi hobo. So God bless you all. See you in the next video. Bye bye. Aro ekjon ekjon ke morom kuri thakibo aro ekjon ekjon karne suku pra na dikhile bi pratna kurina yad kuri thakibo, etu koi di ase.